صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала вай марха къоабал долда, вай Ӏибадат Дала къоабалдаь дӀаийцачарех долда вай. Дала вайга хьа мел бенача мархий беттал дукхагӀа вайна Дала маьл лургболаш бола мархий бутт болба укхунах. Ер тамашийна мархий бутт ба, адам цӀагӀа саца, адамо цӀагӀа рузба деш, цӀагӀа таравихь деш, дукхагӀа дола Ӏибадат адама лазар бахьанце, у бахьанце, адам цӀагӀа саца Ӏибадатагахьа, иштта тамашийна мархий бутт ба ер. Укх мархий бетта кхыча бетташ санна доацаш, пхи пӀаьраска ди нийслу укх мархий бетта чу. ПӀаьраска дийнахьа хьа а хам бар ер. ТӀаккха хӀанз вай укх мархий бетта езагӀа йолча хана чухь да вай, тӀехьара 10 бийса чухь да вай. ТӀаккха укх тӀехьара 10 бийса чухь Элчан хьадисаш да хьадаьхка, Лайлатул-Къадр яхаш йола бийса тӀехьара 10 бийсашкахь лорае аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم: تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان, Рамазан беттагӀа тӀехьара 10 бийсагахь лораелаш, аьнна. Амма бакъда Лайлатул-Къадр бийса-м моллагӀча хана мархий бетта чухь хила йиш йолаш я из. ХӀаьта дукхагӀа дола цунгахь хьадена къамаьл тӀехьара 10 бийсашкахь да. ТӀехьара 10 бийсашта юкъе витр йола бийсашкахь да. Амма бакъда цу витр йолча бийсашта юкъе Ӏаламнаха дукхане барт тайна, 27-гӀа йола бийса хила тарлу из яхаш, иштта хьехай из. Тахан укх Рамазан беттагӀа малагӀа ди да? Тахан 22-гӀа ди да вайна. Тховсара ер 23-гӀа бийса я. Амма бакъда укх мархий бетта 26-гӀа йола бийса малагӀа нийслу? 19-гӀа май, 19 мая, вторник, сарахьа кхаьра бийса, 27-гӀа йола бийса нийслу вай. Кхы а хам хургба вайга, Ӏаламнаха барт а баь, къамаьл хьадергда вайга цунах, бутт чакхбаларах. Амма бакъда 30 ди вай хьалдузе укх бетта, 30 ди вай хьалдузе, вай бутт йисте боал субботу сарахьа, шоатта дийнахьа сарахьа, кӀиран ди мархаш доаста хьалхара ди хул. Амма бакъда укх бетта 29 ди хуле, 29 ди хилча, шоатта ди хьалхара хургда. ДукхагӀа йолча хьалехьа кӀиран ди хьалхара ди хургдолаш, иштта календарашка хьадувцар да, амма бакъда Макка мишта кхайкаду хьажа, арахьа бусалба наха мишта кхайкаду хьажа, цунна тӀа а тежа вай мехка латташ барт ба дукха шерашкахь. Цу барта тӀехьа Ӏаламнаьха барт дӀакхайкабергба вай, Дала аьннадале, юха пӀаьраска дийнахьа кхы а ха йоагӀа вайга. Вай хӀанз вай бе беза болх малагӀа ба укх йихийсача хана чухь? Вай Ӏибадатагахь совдовлар, дика хӀама хьадергахь совдовлара, вай унахошта дуӀа дергахь. ХӀана вай тахан хьоахаергья Лайлатул-Къадр бийса. Цу бийсан дозал хьоахадергда вай. Цу бийсан Дала луш бола маьл хьоахабергба вай. ТӀаккха укх деношка Даьла кхеле дӀабирза нах ба вайна юкъе. Могаш боацаш нах ба вайна, могаш боацачарна дуӀа дергда вай. ХӀара шера мархий бетта вайна юкъе дика-дикагӀа болаш бола нах Даьла кхеле дӀа а берц. Вай боккхагӀа болча, дикагӀа болаш болча наха оалаш дар тхьовра а: юха шера мархий бетта со дӀакхувргволаш веце, укх мархий бетта се валар-м ираз хетар сона, аьле, иззал укх мархий бетта чухь шоай балар хилар хьогаш дукха нах хиннаб. ХӀана, Дала ший къахетама наӀараш хьайийлла латта ха я ер. Дала ший къахетам халкъа тӀа гучабоаккхаш йола ха я ер. Укх бетта чухь венна волаш вола саг Дала даькъала ваь а ва, Дала даькъала баьчарех болба уж. ХӀанз вайна хоза-хозача тӀехьара дукха дика нах къаьстаб вайна юкъера. Иштта тахан таьзет долаш, хӀанз таьзет хиннад тхо, Султыгнаькъан вар из, воккха вацар, хан вар, хан, зӀамига вар Ахьмад Султыгнаькъан. Дийша саг вар из, молла вар из. Укх тӀехьарча хана дукха инсульт лазар леладар цо. КӀаьда саг вар из. нахаца цхьана Ӏимерза йолаш саг вар из, тамаш де хоза гӀулакх долаш саг вар из, дийша Ӏалам саг вар из. Ӏа вай исламски институте хьехаш дукха ха яьккхар цо. Юрта, тхона, маьждига, массанена атта саг вар из, Дала гешт долда Ахьмада, Дала къахетам болба. ХӀанз тӀехьара вайна иштта хеза, да, Бошнаькъан Хьасан, Дала гешт долда цох, Дала къахетам болба цох, наха дика тешал тӀехьа деш зӀамсаг вар из, воккха вацар. Иштта лазар лаьца, цу лазарца цхьана бала Ӏийшар цо, Дала гешт долда цох, Дала къахетам болба цох. Иштта хӀанз укх юкъа вайна хьахеза кхы а тезеташ да-кх, ТӀой-Юрта дукха тезеташ хилар. ХӀанз укх деношка, тахан кхоалагӀа ди долаш, тезет долаш, Хучинаькъан вар Ахьмад яхаш, цун веший воӀ вар Микаил. Иштта цу лазаро цӀаьхха лийца уж. Цу Даьла кхеле дӀабийрза моттиг нийсъелар. Ахьмад шийна тӀехьа хоза тешал долаш къонах вар. Цун ханара болча наха чӀоагӀа шийна тӀехьа тешал лоаттадеш, эздий саг ва, хьаькъале саг ва аьнна оалаш, чӀоагӀа кӀаьда-мерза саг вар из, Дала гешт долда цох. Иштта дика тешал долаш цун веший воӀ вар. Евкурнаькъан саг, цӀаькха тезеташ туркх волаш саг вар цу ТӀой-Юртара. Батир яхаш вар вай Назране ваьха саг. Иштта укх деношка Гаьгенаькъан тезет эттад, ЦӀолой Мусай сесаг Фурдовсен тезет дар, Темурзнаькъан укхаза Назране тезет дар, Оздой тезет дар, воккха Осман яхаш воккха саг венна. Кхыбола дуккха нах Даьла кхеле дӀаберзаш вайна цӀи яккха ца ховш а, укх юкъа моттигаш нийсъеннай. Амма бакъда берригаш а укх лазарца байна бац уж, цхьацца шоай лазар долаш байнаб уж. ХӀаьта мархий бетта чу уж байна, царна тӀехьа бӀаь зикар даккха маьждига чу вай аьттув боацандаь, оаш царна бӀаь зикар доаккхаргдолаш шоаш цӀагӀа долча метте, оаш царна дуӀа дергдолаш, царна Къуръан дешаргдолаш, цар цӀераш йоах аз, сона ца ховш а, шоашта ховчар а цӀераш яхе, царна маьл кхайкабелаш. Дала гешт долда царех, Дала къахетам болба царех, Дала ялсмале ахӀлой болба царех. Иштта цӀаькха а дар аз, больнице бадаш нах ба вай. Даьла духьа, ший аьттув болчо царна гӀо а де, царга хьажа а хьажа, аьттув болчо молхаш эцачоа гӀо де, маха эцачоа гӀо де, маска эцачоа гӀо де, аз яхараш вай таронаш йолаш, арахьа нах ба вай, чухьнахьа нах ба вай. Кхоачам бац аьнна хеташ ма яхац аз, кхоачам хургба цига. Бале, хӀаьта вай массаварг орцагӀвала мегаргдолаш зама эттай вайна. Вай мискача нахага хьажа, кӀалбисача нахага хьажа, таро йоацача нахага хьажа. Тхьовра вай Сибрех долхача хана цигача белгалбаьнна болаш бола вай дика нах, тахан из санна белгалбаргболаш, дикача наха хьадаь хӀама, бӀаьшерашкахьа наха хьоахадергдолаш, Дала боккха маьл лургболаш йола ха я ер, ший аьттув мел бар тахан дикача хӀаман новкъост хила, дикача хӀаман гӀончий хила вайх. ВӀаший къинтӀера довла вай, доаллача метте декхар дита вай, доаллача метте дов дӀадаккха вай, пхьа дӀабаккха вай, йоккха сагото ма йий вайна тӀаенар, вай вӀаший къахетаме хуле, Дала ший къахетама наӀараш хьаелларгья вайна. Дала моаршал лолда вай унахошта. Ӏуйкъе ламаза гӀайттача, тӀехьара бийса, еза бийса жиераш, дуӀа де вай унахошта, дуӀа де, цар дехар ду вайга, дуӀа де ала яхаш. Тахан маьждиге чухь нах хилча, укхаза дуӀа дергдар вай, кхозза, пхезза, иттаза деш царна дуӀа дергдар вай, амма бакъда тахан дехар ду аз шуга, шоаш цӀагӀа мел долча метте, Ӏуйкъе ламаза гӀайттача, хӀара парз ламаза тӀехьа дуӀа де вайна, вай нах Даьлагара беха. Укх хана дозал хьоахадергда вай. أيها الصائمون, марха кхоабаш бола нах, царга кхайкарал да-кх вай. نحن في أيام عظيمة من شهر رمضان. Укх безача Рамазан бетта дезагӀа дола денош да-кх вай. Марха кхоабаш ва-кх вай массаварг а, марха ца кхоабаш лазарах висе а веце, вай саг виса а вале тамаш я, Дала къоабал долда из массане а. Иштта денош да ераш, أيام العفو, Дала гешт деш дола денош да ераш. والغفران, Дала ший къахетам гучабоаккхаш дола денош да ераш. فيها ليلة القدر, Лайлатул-Къадр яха бийса шийна чухь йолаш дола денош, бийсаш я ераш. Иштта Лайлатул-Къадр бийса я из, وهي خير من 1000 شهر, эзарча беттал дикагӀа йолаш йола бийса шийна чухь йолаш йола ха я ер. قال تعالى, лакха вола Дала йоах, معظما شأنها, цун болх безабеш: إنا, оаха, أنزلناه, доссадаьд из Къуръан, في ليلة القدر, Лайлатул-Къадр бийсан доссадаьд оаха из, йоах Дала. وما أدراك, хьона хац, йоах, ما ليلة القدر, из Лайлатул-Къадр яхар фу бийса я. ليلة القدر, Лайлатул-Къадр яха бийса, خير, дикагӀа я хьона, من 1000 شهر, эзарча беттал дикагӀа я хьона из яхаш, Дала Къуръан тӀа хьехаш йола бийса шийна чухь йоагӀаш йола ха я ер. إنها ليلة, бийса я из, ذات قدر, еза хилара да йолаш, وشرف, сийлен да йолаш, عظيم, йоккхача сийлен да йолаш. فعملها, цун чу Ӏамал яр, وقيامها, цун чу адам ура оттар, أفضل, дезагӀа да шоана, من 1000 شهر, эзарча бетта ура латтарал. أي, цун маӀан: ما يزيد على 83 عاما, 83 шера Ӏибадат дарал дезагӀа ма да цу цхьан бийсан Ӏибадат дар, йоах вайга. Иззал ха я из 1000 бутт яхар. واختارها, из харжай رب العالمين, деррига Ӏалам кхеллача Дала, لينزل فيها القرآن الكريم, сий долаш дола Къуръан цун чу доссаде Дала харжа бийса я из. قال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах: إنا, оаха, йоах Дала, أنزلناه, из Къуръан доссадаьд оаха, في ليلة مباركة, беркате йолча бийсан доссадаьд оаха, яхаш, Дала харжа бийса я из. فجعل الله تعالى, лакха вола Дала, فضلها, цун камаьршал, цун чу дола дика, عظيما, доккха даьд Дала. بمضاعفة ثواب العبادة فيها, цун чу Ӏибадат дар совдаккхар дукха долаш. وقال الحسن البصري, яхаш овлияъ йоах: إنها ليلة التي, бийса я из, يفرق فيها, шийна чу, كل أمر حكيم, цу Дала ший болх хьукам деш волча Дала ший болх, дунен чу бола болх къоастаеш йола бийса я из. فيها, цу бийса чу, يقضي الله تعالى, Дала кхел ю, كل خلق, деррига халкъа, وأجل, масса йолча ханан, Дала Ӏоажал адамий соцаеш, ورزق, ризкъ белгалдоаккхаш, وعمل, Ӏамал белгалйоаккхаш, إلى السنة المقبلة, тӀадоагӀаш дола шу хьадаллалца, малагӀчоа малагӀа рузкъ доагӀа, малагӀчун малагӀа Ӏоажал я, малагӀвар Дала кхоллаш ва, малагӀвар дӀакхалхавеш ва, цу Даьла кхел соцаш йолаш йола ха я ер. وقال ابن عباس, йоах, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва царна: يكتب في ليلة القدر, Лайлатул-Къадри бийсан, ما يكون في السنة, шера хургдар дӀаязду Дала, من موت, валар, وحياة, дийна хилар, ورزق, рузкъ, ومطر, догӀа кхы меттел. Иштта Дала ший кхел соцаеш йолаш йола бийса шийна чу чуйоагӀаш йола ха я ер яхаш, иштта белгалйоах ер. وقيل, аьннад, سميت بليلة القدر, Лайлатул-Къадри яха бийса аьнна цӀи яьккхай укхунах, لأن الله تعالى, лакха вола Дала, أنزل فيها, цун чу, كتابا ذا قدر, сийлен да долаш китаб доссадаьд, على رسول ذي قدر, сийлен да волаш вола элчан тӀа, على أمة ذا قدر, сийлен да долаш дола уммата тӀа вайта волча элчанга яхаш, иштта хьехаю из. وهي ليلة, бийса я из, يحتفي بها أهل السماوات والأرض, сигаленашкахь мел долча ахӀлано, лаьттанашкахь мел долаш долча ахӀлано сий долаш шийга моаршал хоатташ, тӀаэцаш йола бийса я из. ويستمر فيها, цун чу, نزول الخير, дика доссар даим хул хьона, والبركة, беркат доссар даим хул хьона. قال الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах: تنزل الملائكة, малейкаш досс шоана, والروح, Жабраил малейк досс шоана, فيها, цун чу, بإذن ربهم, Даьла пурамца, من كل أمر, масса болча балханца. أي تهبط الملائكة, малейкаш досс шоана, من كل سماء, масса йолча сигалара, ومن سدرة المنتهى яхаш бола, ворхӀлагӀа йолча сигала болаш болча хин юхера. فينزلون إلى الأرض, лаьтта досс уж, ويؤمنون, амин оал цар, على دعاء الناس, наха деш долча дуӀан тӀа, إلى وقت طلوع الفجر, Ӏуйре хьахиллалца. والملائكة, малейкаш, يتنزلون مع تنزل البركة, беркатаца досс уж малейкаш, والرحمة, къахетамаца досс уж малейкаш. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: وإن الملائكة, малейкаш, تلك الليلة, цу бийсан, أكثر في الأرض, лаьтта дукхагӀа ма да хьона, من عدد الحصى, лаьтта болаш бола зӀамигаш кхерилгал дукхагӀа лаьтта малейк ма да хьона цу бийсан, яхаш, элчан хьадис да. يسلمون على بعضهم, цхьачарна тӀа салам тер цар, وعلى المؤمنين, шоайла а салам тер цар, иман долча нахага салам тел цар. وهي ليلة مئنان, адамий дегаца тем беш йола бийса я из, والخير, дикан бийса я из, والأمان, тешама бийса я из, والسلام, салама бийса я из. قال تعالى, лакха вола Дала йоах: سلام, салам да, هي, из бийса салам, моаршо я из бийса, حتى مطلع الفجر, Ӏуйре хьахиллалца. أيها المصلون, ламаз мел деш вола саг, ламаз деш ва-кх тахан, Даьла къахетамца, вай мехка мел вар, дукхагӀа мел вар. إن ليلة القدر, Лайлатул-Къадр бийса, ليلة مباركة, беркате бийса я из, ممتدة, ше, من أذان المغرب إلى مطلع الفجر, маьркӀажа ламаза молла кхайкача денз Ӏуйре хьахиллалца хьайоагӀаш йола бийса я из. Из беркат шийна чу долаш. وكان النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар хиннав, يقدر لهذا الليلة, цу бийсан боарам беш хиннав из, قدرها, боарам бора цо цун, من الاجتهاد, къахьегарах, في الطاعة, мутӀахьа хиларгахь, والعبادة, Ӏибадат даргахь, فوق عادته, ший Ӏадат долчул чӀоагӀагӀа къахьегаш вар из цу бийсашка. رجاء, дог доахаш, أن لا يفوته خيرها, цун дика шийх дӀатӀадоацаш, ويحث أصحابه, ший асхьабаш сутара беш вар из, على قيامها, цу бийсан ура оттара тӀехьа. ويبين لهم, царна белгалдоаккхаш вар из, فضل ذلك, цу бийсан дозал белгалдоаккхаш вар из. فيقول, пайхамаро йоахар: من قام ليلة القدر, Лайлатул-Къадр бийсан ура этта саг, إيمانا واحتسابا, иман чухь волаш, Дала шийна лургболаш бола маьл кхетабеш волаш, цун дозал кхетадеш волаш, غفر له, гешт даьд цу сага, ما تقدم من ذنبه, цун къинош, дӀа мел дахача къиношта Дала гешт даьд цунна. كما كان صلى الله عليه وسلم يحييها بالدعاء, дуӀанца из бийсаш дийнъеш пайхамар хиларах тара, والتضرع إلى الله تعالى, Даьлага хьоасталуш уж бийсаш дийнъеш хиларах тара, بالرجاء, цу Даьла къахетамга дог доахаш. حتى سألته أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها, Даьла раьза хилва, Ӏайшата хаьттар, عن دعاء تدعو به, малагӀа дуӀа дергда аз цу бийсан? Цу бийсан. فقالت: يا رسول الله, аьлар цо, إن وافقت ليلة القدر ما أقول, цу Лайлатул-Къадр бийсан тӀакхоаче фу аргда аз? قال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: تقولين, Ӏа алалахь: اللهم, Веза Даьла, إنك, хьо, Веза Даьла, عفو, гешт деш ва хьо, تحب العفو, гешт дар дукха дезаш ва хьо, فاعف عني, сона гешт делахь, Веза Даьла, аьле, алалахь, аьнна, пайхамаро Ӏайшата хьалхадаьккхад, вай аргдар из да. Дала из ала хьаькъал, кхетам, иман лолда вайна. فهذا, ер, أفضل دعاء, дуӀаех дезагӀдар да ер, يدعو به الإنسان, адамо деш долча дуӀашта юкъе, في هذه الليلة المباركة, цу беркате йолаш йолча бийсан чухь. والعفو, гешт дар яхар, цу кӀен Ӏафв, هو التجاوز عن الإساءة, Ӏа деча воча хӀамах Даьла хьона къинтӀера валар да хьона, дӀатӀехвалар да хьона. وعدم المعاتبة, хьох бехк ца баккхар да хьона. والله تعالى, лакха вола Даьла, عفو, гешт деш ва из, قدير, низ кхоачаш ва из, أي, цун маӀан, يعفو, гешт деш ва из, مع المقدرة, хьона Ӏазап дала низ кхоачашехь, хьона гешт деш ва из Даьла. وهذا كمال العفو, иштта низ кхоачаш волча Дала хьона гешт дар, дизза дола гешт дар да из. إن ليلة, бийса, بهذا القدر, укх боарамца иштта йолаш йола, иштта бийса вайга яр, فرصة, Дала вайга баь аьттув ба шоана из. لكل مسلم, бусалба мел волча сага Дала луш бола аьттув ба шоана иштта йола бийса. أن يجتهد, къахьега, في تحصيل فضلها, цун дозал хьадаккха, واغتنام ثوابها, цун маьл шийна баккха. بكثرة الأعمال الصالحة, цӀена Ӏамал хьаярца, لتكون, хургдолаш, مسك الختام لشهر رمضان, йиххера чакхдоалача хана Рамазан бутт чакхдалар, миск, хоза хьаж йоагӀа миск санна, цу Лайлатул-Къадр бийсах хьо дӀакхеваь, мискаца хӀама хоздеш санна, хьа Рамазан бутт хозбеш Дала даь совгӀат да из. فالإنسان, адам, يبذل طاقته, ший низ хилар, ший низ кхачар Ӏодуллаш да из цу бийсашка. ويري الله, Дала, تعالى, лакха вола Дала, من نفسه, ший дегӀагара, خيرا, дика бӀаргадайт адамо. ويجتهد في العبادة, Ӏибадатагахь къахьег цо, ويتقرب إليه, цу Далла дӀагаргдода из, سبحانه, из Даьла цӀенвоаккх вай, بذكره, из Даьла хьоахаверца, ويثني عليه بشكره, цу Далла тӀехьа хам барца, ويكثر من الصدقات, сагӀа дукха даларца, ويرتل القرآن, Къуръан дешарца, ويحافظ, из даиман хиларца, على الصلاة في جماعة, жамаӀат ламаза латтарца. قال سعيد بن المسيب йоах: من شهد العشاء, пхьера ламазага вена саг, من ليلة القدر бийсан, فقد أخذ بحظه منها, цу Лайлатул-Къадр бийсах дакъа хьаийца саг ва из. Дала йоах, йоах вайга, иштта еза бийса хилча, укх бийсан сужуде гӀо йоах вайга. Къонах оттар да, أن يقوم المرء, къонах оттар да, قبل الفجر, Ӏуйра ламаз хилалехь, بين يدي ربه قائما وساجدا يتضرع إليه, ура латташ, сужуде водаш, Даьлага хьоасталуш волаш, فيجتمع بين الوقتين الفاضلين, Ӏуйкъе гӀаттара, из еза бийса хилара, цу деррига дозала чуводаш хул из тӀаккха. فإن ذلك, из ха, مظنة استجابة الدعاء, дуӀан жоп лу аьнна мотташ йола ха я из, الذي أمرنا سبحانه به, Дала вайга амар даь ха я из. وتفضل علينا بالإجابة, Дала ший камаьршало жоп луш гучайоаккхаш йола ха я из. فقال تعالى, лакха вола Дала йоах, йоах вайга: ادعوني, согара деха, أستجب لكم, шоана жоп лургда аз. Къахетаме волча Дала ший товфикъ лолда вайна Лайлатул-Къадр бийсан вайна пайда бе. Къахетаме волча Дала цун чухь маьл банчарех, йоалаенчарех долда вай. Дала вай марха къоабал долда, вай ура латтар къоабал долда, вай цӀена Ӏамал къоабал йойла. Дала массанена товфикъ лолда вайна сийдолаш волча АллахӀа мутӀахьа хила, вай пайхамара мутӀахьа хила. Дала укх мархий бетта чухь Даьла раьза волаш долча дикача лаьшка хила Дала иман, товфикъ лолда вайна. Вай тахан 22-гӀа дола ди да мархий бутт йисте балар. 30 ди нагахьа санна мархий бетта хьалдузаш дале, юхадоагӀаш дола кӀиран ди, 24 май, 24-гӀа май, мархаш доаста хьалхара ди хургда. Амма бакъда укх бетта 29 ди хуле, шоатта ди хьалхара ди хургда. Из арахьа вай баь соцам мишта ба, Макка нагахьа санна лоацача беса цунна тӀатовжаргда вай аьнна, цар фу оал хьожаргда вай. 27-гӀа йолаш йола бийса, укх бетта чухь 27-гӀа йола бийса, 30-гӀа май, хӀанз доагӀаш дола шинарча дийнахьа сарахьа кхаьра бийса, укх бетта 27-гӀа йола бийса я. Цу бийсан къахьегара моттиг я из бийса еза хилар вай хьоаха ма даьдий. Амма бакъда мархаш дастара, Ӏид дара, из хаттар наха оттадеш да. Нах сагота ба. Бусалба нах хургба ба сагота, хала бец, тхо а да сагота. ЧӀоагӀа сатессад оаха маьждиге хьаделларг, Ӏид дерг. Амма бакъда вай мехкаца хила деза вай. Мехка нагахьа санна из хьадеш хуле, вай хьадергда. Мехкоца ма де аьнна соцадеш хуле, вай соцадергда. МоллагӀа дола хӀама рузбанца хотталура, Ӏидаца хотталура, мархаш доастача дийнахьа аравалара, масса долаш дола хӀама мехкаца барт а долаш, вай дерригаш барт а долаш, Ӏаламнаха фу йоах хьожаш, вай лораш фу йоах хьожаш, вай хьалхабаьннача наха фу йоах хьожаш, цу хӀаман тӀа, цу барта тӀа дӀахьоргда вай, Дала из дӀадахьа иман, товфикъ лолда вайна. Цхьаккха хӀама дац яхар вай вӀаший лораде яхар мара. Дина духьал долаш хӀама дац лораде мара. Цудухьа вай соцам мишта ба, вай юрта соцам мишта ба, вай маьждига соцам мишта ба, мехкаца, мехко яххар хьадергда вай, мехкаца хургда вай. Дала е бала, е сагото вайна тӀера дӀаайболба. Дала е зулам, е даьржа латташ дола уъ бусалба наха юкъера дӀадоаккхалда ер. Дала вай тобаш къоабал долда. Дала вай Ӏамал цӀена йойла. Дала вай деш дола дуӀа дӀа а хеза, вай дуӀан жоп лолда Дала. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьнна ва со. Сай низ ма кхоачча во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабал долда вай. إن الله وملائكته صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله.